Hola Gintubers, ¿cómo están? Bienvenidos a El Mundo de Gin. Hoy estoy muy emocionada y encantada porque el día de hoy vamos a hacer algo histórico para nuestro canal. Vamos a hacer un slime. Estoy muy emocionada. Y si quieren seguir viendo cómo voy a hacer el slime, pues quédense a ver el video. Pues vamos a ver los materiales. Bueno, pues los materiales que vamos a utilizar va a ser los colorantes. Esto es opcional, los colorantes que tú quieras. Yo tengo estos 3 colores y voy a elegir uno. Bueno, pues también este es opcional, es brillantina o glitter, como ustedes lo quieran llamar. También aquí tengo bórax. Si no consiguen el bórax, pueden utilizar otro material para activar nuestro slime, por ejemplo, detergente, líquido para las lentillas y lo principal, pegamento blanco y un bowl para remover y una cuchara para remover. Recuerden que siempre un adulto debe de estar viendo lo que hacen y más si van a utilizar el bórax. Bueno, estoy muy emocionada y pues vamos a comenzar haciéndole daño. Como ya les dije, necesitamos un bowl, pues lo vamos a remover y voy a echar todo el pegamento que tengo aquí. Y si preguntan qué pegamento utilicé, este es efectivo para hacer slime. Aquí está, utilicé este que se llama resistor, el pegamento blanco 850, pero en serio, este sirve mucho porque pues es muy conveniente comprar este porque como que tiene más textura, ¿ok? Y yo voy a empezar a echar todo el pegamento líquido. Yo lo puse en un botecito para más rápido, pero de todos modos ya les enseñé pues qué pegamento utilicé. Bueno, después voy a utilizar el colorante. Creo que voy a utilizar morado, sí, morado. A ver, voy a abrir. Ustedes pueden utilizar el color que ustedes quieran. Primero, 1000 veces les recomiendo que primero 1000 veces pongan el colorante, porque si, o sea, está el slime ya hecho y ponen el colorante, en serio se va a ver feo y no se va a mezclar bien. Bueno, pues vengan, voy a empezar a mezclar estos colores, a ver qué tono se hace. Espero que no se haya hecho lila, porque si no, ¿de qué sirve? Bueno, pues después de remover se hizo como un lila, pero no iba a servir de nada haberle puesto el lila, porque el lila se iba a ver como que mezcladito y así se hizo, y el morado es muy fuerte. Y no olviden que ustedes pueden utilizar ya sea colorante líquido o colorante en polvo. En este caso yo siento que es más efectivo el líquido, pero pues también sirve en polvo, pero 1000 veces es más efectivo porque no te tardas mucho en mezclar. Bueno, pues ya que mezclé, igual este es opcional, voy a poner un poco de glitter. Miren qué hermoso, es lo más lindo, son diamantitos en pequeño. Bueno, pues voy a mover. A ver, voy a mover. ¡Ay, qué bonito! Bueno, estoy moviendo. Ya. En serio, se ve bien hermoso esto. Bueno, y después en serio, hice una prueba antes y no le echen mucho bórax o activador, lo que le vayan a poner. No le pongan mucho porque, o sea, se hace, ya ni queda como una masita, ni queda como slime, queda todo duro y se seca muy rápido. Bueno, pues voy a mover y voy a echar tontito. Bueno, yo en este caso el bórax yo lo compré en sobrecito. Y bueno, en este caso yo lo removí. En serio les recomiendo, miren, aquí está, ya no se ve el bórax que le puse. Y bueno, pues yo lo removí. Déjenlo un día en un topercito así para que se pueda deshacer el bórax y quede líquido, porque si queda ahí, pues de que no haya servido nada de que le hayan movido. Ok, después voy a
Bueno, pues como ya traje otra cuchara, aquí en serio póngale súper poquito, así súper poquito, exagerado, súper poquito, bueno, no tan exagerado, pero sí poquito porque no va a resultar. Miren, ya se está haciendo, o sea, con el bórax es enseguida que se haga. Y bueno, pues voy a agarrar tantito y lo voy a echar. Bueno, vengan. Y bueno, o sea, vean cómo ya se está empezando como que a hacer este slime. O sea, vean, se hace en el instante, en serio. Con el bórax se hace en el instante. Pero en serio, o sea, muévelo bien, muévelo así muy bien, para que no te vaya a quedar todo pringoso ahí. Bueno, voy a echar. Bueno, o sea, vean la cantidad que le estoy echando. Tantito, unas gotitas. Ahí está. O sea, no es nada lo que le estoy echando. Ok, voy a estar echando, mezclando aquí. Vamos a mezclar. Vean como que aquí ya se está haciendo como una tipo masita que es el slime. Y bueno, voy a echar tantito. O sea, váyanlo echando de poquito en poquito, porque si lo echan así con el... ¡Ah! Pues no va a resultar, va a ser un fail. Bueno, pues miren, o sea, ya se está haciendo como que la masita aquí pringosa. En serio, me encanta hacer slime, es como... Ay, muy divertido hacerlo, amasarlo, no sé. Miren, por ejemplo, aquí como que ya se está haciendo la masita aquí, en esta parte de aquí. Pero si se dan cuenta, en las orillas como que todavía tiene pegamento y no sirve de nada. Entonces voy a echar. Pero, o sea, vean, estoy utilizando una cuchara cafetera, no de la sopera. Si no saben qué es cafetera o sopera, la cafetera es con las que sus papás utilizan para hacer un café o así. Y la sopera es cuando tú comes sopa y utilizas de esas cucharetas grandes. Y ahorita yo estoy utilizando una cafetera. Ok, le estoy echando aquí, estoy haciendo experimentos aquí raros. Y estoy moviendo. Ok, creo que ya se está haciendo. Lo voy a empezar a tocar. ¡Ay, se siente delicioso! Está muy... Ok, aunque te queda... Ok, te recomiendo que lo empieces como que aquí a amasar, así. Bueno, pues como ven, aquí yo ya estoy haciendo la masita. Aquí, toda aquí pringosa, le estoy amasando. Aunque mejor, tengo una mejor idea. Mejor primero amásenlo con la cuchara y ya después agarran el slime, ya que piensen que está listo. Yo aquí, como ven, no lo mezclé bien como les enseñé en las orillas. No tenía mucho pegamento, miren. Uy, me quedó súper padre, está muy así, muy amasable. Y bueno, miren, por arte de magia voy a tener las manos limpias jugando mi slime. Y 1, 2, 3. Bueno, pues así me quedó el slime. De hecho, lo tenemos que estar amasando mucho. Miren, por ejemplo, todavía, pero, o sea, ya se hizo. O sea, ya no se pega mucho. No, ya se hizo, vean. O sea, está así. Lo que me encanta del slime es hacerle así, moverlo y amasarlo. Bueno, pues así quedó mi slime. Ustedes le pueden poner lo que quieran. Bueno, espero que les haya gustado este video. Denle like a este video y comenten aquí abajito qué tipo de slime les gustaría que les haga. No olviden suscribirse, activar la campanita de notificaciones para que estén al tanto de mis videos. Bueno, les mando muchos besos, suscríbanse a mi canal, los quiero mucho, denle like y espero que les haya gustado este video. ¡Adiós!